үңкү искусстватын сеңерәтчилер. Усалдан улуғын батағайны хелеген Семен Федорович Сивцев атынан түмен сынялан кейіне бұйылғы усалдан улуғығар білдерілі бет, сомығылығы онна айымнела құлесылығар аналлақ, үңкүге бір дейлен онна 2 болын толыру қайысқатын сайынларар сыллақ, ағағас үңкү күрәғін олыс тәрәхіннәқтік тәрейділер. Бұ күрәққа опсая 4 бөліққа, састарынан араран 4-1 қыттачы, сәтті улустан, Жокускай қораттан, онна Краснодарскай крайтан қытынылар. Күрәқ олыстың ағыннақты көқтөқты қасты. Күрәғі үс кейттен састаптақ жүлдір сүбә сығанылады. Жүлдір сүбә күрәқ қыттачыларын 5 көріңінен, ол әбетер үңкүхіт музыканы істен сөптөқты қамсаныдың, толору качестватын, сценический культуратын, көстүмүн, онна үңкү, ораты көстүтүн сыналады. Бу күрәғі үрдік тахамнақтық тәрейбет, батағай нәхелеген сынялан кейінін үләхеттерігер Салаячы Людмила Романовна Готовцеваға. Улуспутугар үңкү искусствата сайдарыгар қылаққы тихин, усылдың улуғын хореографтарын төмсүйтін атыттан, онны тұз бәм апыттан мақталбын тердебін. Энникитин бу күрәк сайда чечери үйіне тұрдын. Болғамтығы тихин мақтал.
кудрявый, да раз кудрявый лесной. Раз кудрявый клен зеленый лес грязной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раз кудрявый лесной. Уходи, видишь, облако клубится, кони мчатся впереди. Из полета, с поворота, трассы веселый и крутой, застрочил из пулемета пулеметчик молодой. Эх, тачанка, растовчанка, наша гордость и краса, пулеметная тачанка, все четыре колеса. Эх, тачанка, растовчанка, наша гордость и краса, пулеметная тачанка, все четыре колеса. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила, про степного сизого орла. Про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Про того, которого любила, про того, чьи письма берегла.
6, 7, 8, 9, 10. No bigger on a trip, would you all come in with a little bit of this and a little bit of that? You can get what you see, you can see what you get, and I bet that you are a little bit excited. If you need an autograph, honey, I can write it. I got girls worldwide on the planet, some call Whitney, some call Jenny. I got a girl in Paris, I got a girl in Rome, I even got a girl in the Vatican Dome. I got a girl right here, I got a girl right there, and I got a girlfriend everywhere. I got a girl on the moon, I got a girl on Mars, I even got a girl that likes to dance with the stars. I got a girl right here and one right there, and I got a girlfriend everywhere. From Miami Beach to Beluga Bay, from the Milky Way to East LA, from Central Pay to my home cafe, that's my way, and I do it like day by day in Africa, America, Europe and Australia, Asia, Canada. I take them on to America, India, Arabia, to the coast of Germany, all around the planet. You can be my fantasy. I got a girl in Paris, I got a girl in Rome, I even got a girl in the Vatican. Балағаңа хитрамый, баладыян қаламый. Сайға салғын балыгар, сайдан беттейдір қылығар, Дүгіне ұста сылыдар, күн берәңірді дай бір-бір. Алашмығар өске мен арыжан көк келеммен, Алын сағаны тақтығын арал жидар болбақпын. Baralan, arşalığından kürgümden alırdan settihen Baskın koturgen iger maydan aydan jarbanır Kor yoksa giger, kohon üreteni deksin Kürülüs kürgün günlerge, günler jergelim içerge Götür jırla süreti garkemiz dolgun alas barri Körülü gece dahi bakka gönül dinan doy bakka Balağına hüttamı baladıyan halamı Körülü gece
dahi bakka Gönülü tına toy bakka Balağına hüstamı baladıyan kallamı Balağına hüstamı baladıyan kallamı Balağına hüstamı baladıyan kallamı
кажется порой, что солдат вскрывал не пришедшие поры. Не в землю нашу полегли когда, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех давних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. Летит, летит по небу и устал, летит в тумане на исходе дня, и в том строю есть промежуток мал. Быть может, это место для меня. Настанет день и журавлиной стае, я поплыву в такой же сизой мгле. Из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил